tuni in ah mother tongue literacy a ci, pianpih pau le lai sinna ah essential maw taw, stages a dawl a dawl a, a pel lo a, i kantan lo phamawh dawl lite ci in ah tua sin ngei, sin kha ngei ing. Bible Society a Reverend Khuai Lam Thang thusiamna tawh tuma kum 22 lai phawk lai ing ei. 2000 kum in ah workshop khat hong kahsak ngei in ah tua ka kah lai a, a kigen tampite lakah a tom a ka ciapteh theih khat pen bang hiam cih leh, minam khatpeuh in ah amau i minam lai pianpih pau le lai a sinna ah hih dawl li teng pen a nawkto loh phamawh hi ci in a Zolai in ah a lem ding a kong gen in ah, khatna, bel kalsuan cilna, sin cilna maw, a bul panna, sin cilna primer. Tua pen ei kiangah gen tan lang, tan khat, tan nih, tan li, tuate pawl pen sin cilna ci in ah primary, primer hi in ah, tua khit tak ciangin ah a dawl nihna, ABC, ka ji, kha khuai cihte dawl kheng khin in ah lai sim ta maw, thuhoih nono khawng, thuleng, thuleng hi tak kong zat pen bel a novel story, tangthu khawng maw, a tuamtuam, tua thuleng ci puang in ah, hoihsak kei le zong kikum a zat loh theih, hoihsak le zat theih ci ni. In limbu khawng, tua khit tak ciangin ah ciamnuih khawng, a tuamtuam, a zaknop huai nono, a pahtak huai nono te tua sim kipat nang hi in ah, sau zaw deuh ta maw. Tan li ciangciang a te sang a sau zaw, zaknop zaw, lunglut huai zaw. Tuate sim ziahziah leu, tuate tampi tak om le pen a dawl thum nang kahto in ah, thuhoih thugil na ci ziau ing in ah, a zaknop ci bang pong hi nawn lo. Thu taktak kiat maw, Mangpau article, journal, scholarly, academic writing te, gentehna van bawl thak zia cihte a kipan, a nuntak khuasak zia ding, lo khawh singpuak a kipan, tuate ah thutak thugil kigenna maw, tua dawl peuh, tua dawl peuh om to hamtang ding. Tua teng khit nungah thutak thuthuk na ci ing in ah, a gentehna pakil Lai Siangtho, tuate khawng pen a sang mahmah ta ci ni, reference book pipite, Kawlte in ah ciangan a cihte maw, tua pen minam kim in ah a pau a lai uh hoih takin ah sinna a neihsak ding le tua a nawkto a phamawh. Hih dan in ah kal khat khit kal khat, dawl khat khit dawl khat, a kinawk tak ciangin ah, lawhcing pau gina lai picing suak thei pan cih amau i muhna hi. Tua tungtawn in ah i Zolai i et tak ciangin ah a khasiat huai khat pen bang hiam cih leh, sin cilna nei bilbel, Pasian thupha tawh tuma kum 100 val lai a laisang kihong in ah primary nei, lai sin kei, tan li ciang. Tua khit tak ciang a i kumpi ki-ukna zui a sang pen om napi in ah, middle school te, high school te om napi in ah, i Zopau, i Zolai lian pen tuate om nawn lo. Om nawn lo ahih ciang a tan li dong sin, tua khit tak ciang lai dang teng, kampau dang teng sin, Kawlpau, Mangpau sin, hahzaw dang tuamtuam sin, tua khit tak ciang a hih a dawl nihna le dawl thumna nei lo. Nei lo in ah, a dawl khatna i sin, tua i siam teng tawh nihna thumna kanto in ah lina Lai Siangtho sim vat hi ve. Tua tak ciang a lam i paite i kalsau lo le kipai thei vang maw. A kikal a dum khawng, dum piai kei zong a kuang nengneng khawng, tua kisui kha mang in ah dum a kia i pah sam lo ang, a lauhuai tampi tak om in lem lo ci mai ni. Dawl khatna a i theihna khop tawh dawl lina i nawk mawk tak ciang a lem mahmah lo. En tua ahih manin ah hih mother tongue literacy ah, hoih takin ah kalsuan vaihawm ding i hih leh dawl nihna le dawl thumna nakpi taka hanciam huai cih tua hong gen uh e. In a kikal ah zong ei mi sungah tua thu kiphawk lua in ah a semsem zong om ci ni maw. In limbu tuamtuam khawng, thuhoih tuamtuam khawng, in tua pawlpi tek panin ah church newsletter maw, laihawm i neihte khawng zong tuate pen a dawl nihna pian, a dawl thumna pian ahi ve. In tun ciang laibu tampi tak hong kibawl. In ah a tamzaw pen lai a ki-at bang lak takteh Lai Siangtho zah ahi zen kei zong a thumna thuhoih thugil bekbek ki-at in ah thupi peuhmah e. Thupi mahmah na hi hang a, naupang khangnote a ding a sim thanop huai bel tawm mahmah suak ve maw. Ko a taltak khin piante tua bang lo teng tangthu peuh simsim nuam ta ding a lem. In tua lo khangno, naupang le khangnote a ding a lah zaknop veve, lah thuhoih ahi, thugil ahi, tuate pen om pha lo e. In tua i lai dinmun, i pau dinmun tua takah om. Ahih manin ah tuni a pau kam le lai kam i cihte zong tan li ciang i sinna tua bang kihel dihdih lo, hong khensak lo. A Lai Siangtho, a dawl lina Lai Siangtho dawl i tun tak ciang a la tuate kigen nawn ta dih lo. A Pasian thu mah, a kha thu mah, a biakna thu mah, sih khit nung thu mah, deih taka kikum tangtang hi ciang a, i pau i lai i a kitangsap, Kawlte pau le a taung a let mah tawh, i ama i a kha, a khe ding teng, a khut a khe ding te lau kikum khat nam nawn lo. A mana tua a dingin ah dawl nih na pian, dawl thum na pian kim teng kisam ahih manin ah cin a tua hangin zong tuni a tua a bulpui a. Tuni tua thului phawkkhakna pen hih pianpih pau le lai sinna kihilhna, sinna hilhna ah hih dawl li, pelh theih loh dawl li a om lakah ei minamte in ah dawl nihna le dawl thumna kithanem. Ahih manin ah min tuamtuamte hih pau le lai sinna ah a kizang min tuamtuam, kam tuamtuamte i nei loh tam ahih manin ah nei bel nei ci ni, a yang hi lo hun tawm. Tua in ah tua pat nadingin ah ci ni in hih takah Zomi pau le lai lamsang kammal 12 cingin ah sawltakpi nungzuipi 12 te dan ah i na khat dual bel i sam ken. Zo cih, i Zomi cih i kammal le tate i lai tawh kisai ah tuni in ah i zat dan a kibang kim thei ding maw? In hoih i sakam le i zat suak thei dingin ah thusunna danin ah ken i kammal 12 hong phahkhia ing in ah. Zomi cih zatzat sa mah tawh tua pen nomenclature of an ethnic group ciangin ah min cih nai lel maw, nomenclature cih te na khat peuh min bawhna in i min hi. Tua ciah Zopau cih pen zang kei vei phuah tawm a luan ah i pianpih pau ahih cianga man kei cih bang om thei lo ahih cianga bang cih leng a manna lak thei ding cih lam a hanciam zaw hi ve maw? In Zopau, Zolai cih bang om thei kei cih dan hong kicih leh i pau, i pianpih pau ahih ciah tua pen i prove thei ding thupi bek maw? A amsa cihna. Tua manin ah i khen takte Zopau tak ciangin ah language veve, Zomi language veve, spoken maw, pau kam. I pau cianga i zat pen Zopau kici a, lai a i gelh tak ciangin ah Zolai maw, written language Zomi maw tawh tua ci ni in ah. Tua khit tak ciangin ah tua tegel gawm leng Zopau le Zolai, gawm leng Zopau Zolai pen Manglai in ah an nuam leng Zomi language cih pen hi ding hi cih tua zong gen nuam ang. Tua khit tak ciangin ah Zokam cih khat zong kizang thei zel in ah i pau pen pau ci zel, kam ci zel mah tawh in, tua takah i Zokam pen bang tawh kinai pen hiam cih leh expression maw, expression a luan a zat dan a genkhiat dan maw, Zomi expression, Zokam, Zokam Lai Siangtho a lai bel a Zolai ahi sa maw, in ah expression pen Zomi expression. Tua tungtawn in ah laikam hong om ding a, formal maw. Tuate lakam zong i neihsa, tua pen poetic expression. Tuate paukam, tuni in ah laikam le paukam a gen nuam ing in ah informal expression. In pau khempeuh informal hi pah cihna hi lo hangin ah a kinai thei pen ding a i lak hi in ah. Tua khit takte hi tak a lom li ta in ah hong khen ing in ah, a masa li teng maw lom khat, tate a laizang li teng lom khat, tua khit tak ciangin ah a nunung li teng maw. Tua takah pau le lai, language i gen nop simin ah pau le lai ci le hang huam pen maw. Language sungah pen amah pau keel, lai keel in ah, en tua pen a kigawmsa nei lo e. A pau ciah tuam nei, lai ciah tuam, a kammal a tuam tawh ka nei hi cianga, tua tegel pen kamkop pau le lai ci-in ah khatin nei ziau leng language tang ding thei ding. Tua khit tak ciangin ah Mangpau pen kicing mahmah in ah, a yang amau zong pau nam tuamtuam pan a na lak uh hi in ah, literature cih, language a nei khit teh literature cih nei leuleu in ah, literature pen ka et kawikawi tak ciangin ah a kigelhkhia laite, mual suang tungah i phial zong maw, suang pek tungah i zong, tuate lai a ciang lim kisuai khawng zong kihel veve. Tuate la, la nam khawng maw. In tua khit teh a bu a bawlkhiatna zong, bang ciah tanglai bel laibu om lo, suang tung khawng at, khuainun tung khawng at, tua zong literature mah. Tua khit teh khangthak van hong om in ah laidal khawng tawh ki-atkhia, kibawlkhia, tua zong literature mah. Hi in ah nam nih na huam a mu kai ve. A kigelhkhia, a kisuaikhia, a ki-atkhia, a kigelhkhia lai tuamtuamte, la ahi zong, thu ahi zong, le tua kigelhkhiatna, tua suang pek ahi zong, laibu ahi zong maw. Tua hi cianga ei pau in a gelh le gualh hi leh kituak thei pen in teh cih tawh, literature i cihna bek gelh le gualh cin zang leng en thei pen ding. Khit teh linguistics cih khat nam leuleu in ah language hoih taka sinna maw. A diakin ah language pau le lai sin cih tak ciangin ah Mangpau sin, Korea pau sin, Japan pau sin cih dan a pau khat peuh sin a siam mahmah nam a gen hi lo zaw in ah, paute i kilamzia maw, kammal kilamzia a telkheh kik mate. Tua hi ni linguist te, linguistics sin a siam mahmah pawlkhat pen Pasian piak talent a nei uh leh pau zong tampi tak siam pai in, a hiang pawlkhat tua ci lo ci ve, tam simsim tua ci lo ci. pau pen siam khol lo uh ci maw. A hiang tua pau khat i language khat i pau le lai khat i kilamzia tua pen amau bul kan in a tua bel tel mahmah. Tua i ciang ngai ta kam tel khe na ci phot ang in a kituak i sak kei le zong lai thei mate. In a a kammal teng kivala kai cia tua lunglut huai sa kai mani language na nei uh in a literature nei in a linguistics nei in a sim leng a thei dan tawh kibang hi ve lungsim sung a maw. A hiang a khentel in gen lian ding ci leng a ci kei ding in a language cihte pau lai literature zong bel lai mah hi linguistics zong bel lai mah hi e ci ding hi ciang a tua sang in a hi dan a technical term ci in a ama i a nam tawh kisui a kammal nei leng tua le nuam ding cihna tawh hi dan a i suai hi na. Tua khit teh grammar nunga a ong nusia i Zolai pu a Dr. Kinen Cini Zat Tong Guang cih tua a lai hi a. Tua mah ni ta hi teng gawm leng mal 12 hi na zat le misak le zang le hang Zopau tawh thu i kikupna ah a tampi tak nuam tuam ding cih tua i lametna maw. A kituak lian lo zong bel om thei. In gen literature bang a gelh le gual cih sang a kituak zaw zong om thei. Linguistics a kamtel khe cih. Nungin khat in a Lamka sia Dal Khen Pau hiam khat in a bang ci mawk mah le laibul kan cia kambul kan cia hiam khat ci ngel in tua zong lai thei veve maw. In tua teng a gen pak hi ni na. Dena mother tongue literacy pianpih pau le lai sinna hilhna ah nawk lo a phamawh dawl li vai i genna ah ei dawl a bul pana dawl khatna pan dawl lina a diangto ek i cianga dawl nihna le dawl thumna khengto gawp i cia pal kha gawp i ngalta khawng liam gawp e maw i khuk khawng liam gawp ina a kitawta pian ke ina i theih dan pen mah i a cingkim lo maw i langsam gawp tua i te tua kikal ah hi a tuamtuamte a om cih tua i phawk nading le tua a kikup tuam hi a.